Peristiwa hujan disertai angin kencang melanda hampir seluruh wilayah di kota Solo Jumat sore. Angin kencang bahkan membuat kaca Skybridge penghubung stasiun Solo Balapan dan terminal Tirtonadi pecah. Akibat kejadian ini, Skybridge yang biasa ditutup pukul 6 sore akhirnya ditutup lebih awal. Demi kenyamanan pengguna fasilitas, petugas langsung perbaiki kerusakan agar jembatan bisa segera difungsikan kembali. Saya langsung perintahkan untuk tutup sementara Skybridge dan segera lakukan pembersihan. Saya juga koordinasi dengan unit bangunan untuk cek yang lain, barangkali ada yang membahayakan untuk diamankan. Ternyata sudah dilakukan pengamanan sementara. Alhamdulillah semua sudah bisa terkondisikan, tinggal pembersihan lantai saja. Skybridge yang mulai difungsikan sejak awal tahun 2017 ini terbagi menjadi dua bagian. Bagian sisi stasiun dibangun oleh PT Kereta Api Indonesia dan sisi terminal dibangun oleh Pemkot Solo. Tim Liputan melaporkan untuk NET.